girl boy, bakla, tomboy na lang, girl, and Hara notes po. And so for the next slide po. So yung Hara note po, kung may significant siya, ano po siya? Okay lang yan. Congratulations! Parang hindi naman natin kailangan mag-round tour. We have visitors from Thailand celebrating Pride Month dito sa Pilipinas! Louder! Louder! Are you guys excited? Kung excited kayo, sabay-sabay tayo sabihin natin, Arvo! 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 Ayan na. O, mamaya. Wait lang. Nagkakagulan ako. Sorry. Hindi rin ako makahinga. And later on, of course, we will also be guided din ng ating translator, si Payo! Yes, he's also a content creator, creating content about time. Time. Wala siya nasabi pala. Pero we will be joined later by Payo. And may isa pa tayong bisita. Kilala niyo ba ang ating Ivana? Kilala niyo ba si Ivana? Wala siya today, pero nandito si Iana. Iana lang to. Nandito na we will also be joined by Ate Amira! Alawin! So, sabi sa akin, kailangan talaga natin mag-ingay bago sila lumabas. Oo, kasi I'm so excited to meet Ay, nakatulog. Siyempre, komedya lang. Hello po! Ay, magpapakilala pala muna ako ulit. Marami pong bago ngayon. Hi, my name is Host Juliana. Kung may nakikita po kayong flight attendant na nag-o-alright, ako po yan. Yes, alright. Hello po! At ngayon, ang persona ko kasi si Jody Santa Maria. Ayan na! Okay, 1, 2, 3, go! Arvo! Wala pa. Okay, wala pa. Guys, sabay-sabay tayo sisigaw pagpasok kahit hindi Arvo. Magwawala tayo! Okay! Ayun, nakatulog. Oh my God! They're here, guys!
Alright, I'll just give you the mic. Alright, so, ayan. Again, let's welcome our guest! Alright, so, we're gonna have a quick interview. We're going to start with our interview. So, the Filipino fans are so excited. They're so excited to meet you. We also have the other levels. Yeah, our fans at the other levels. And yeah, so we're going to start with our interview. Because live tayo eh. So may mga nangyayari talaga dito. Wala. Sige. We're just gonna, okay. They're very excited to meet you. That's why their energy is like that. ตื่นเต้นมากๆคงตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ I am so excited as well. Alright, so let's start with our interview. So let's start with the first question that everyone is very curious about. Have you been to the Philippines or is it your first time? เคยไปประเทศฟิลิปปินส์ครับผมหรือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ไปเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ครับผม ครั้งนี้เป็น ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาฟิลิปปินส์ค่ะ ดีใจมากแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ This is actually my first time going to the Philippines and I'm super excited and I'm super happy like right now. ขอบคุณทุกคนที่มารอกันเยอะขนาดนี้นะคะตื่นเต้นมาก I actually didn't expect like there will be a lot of people screaming right now. They actually have that Our Folk fan sign. Kindly raise it. Wow. We'll prepare that for you. So, alright, since it's your first time in the Philippines, do you want to come back? เนื่องจากอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวที่ฟิลิปปินส์นะครับ ก็อยากกลับมาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ อยากกลับมาอีกหลายรอบเลยค่ะ I want to come back again here in the Philippines. Alright, now that we've talked about the Philippines, they wanted to go back and stuff. Now let's move forward, man. So they're looking back on their journey because we wanted to know them more. Alright, so let's start with looking back on your journey. What has been your most memorable experience together? ก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับมีสักพักเลยนะครับที่เป็นแบบคู่กันนะครับเป็นที่งานนะครับแล้วก็มีอะไรที่แบบมันน่าจดจำที่สุดนะครับผมเวลาด้วยกันนะครับผมมีประสบการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่แบบมันน่าจดจำที่สุด จริงๆ แค่ได้คุยกับพี่ออมก็รู้สึกว่าจดจำทุกอย่างแล้วก็สถานการณ์มีพี่ออมอยู่ด้วย Actually, every time, like the time that I am with P.O.M, that's the memorable thing for me already. And
And every time that I am with her, that is the most memorable for me. การได้อยู่กับน้องโค้กทุกวันก็เป็นแบบอิมเพรสชั่นที่ดีมากๆสำหรับเรา So being with Kun I believe Nongpong as well, I feel so very like it is one of the most memorable things for me. Alright, so let's have P.O. first. You're my P because you're my ate. Yeah, you're my ate, you're my P. P. Yes. Ate Or and Ate Po. Ate Or. So, Ate Or, actually you've mentioned in one of your live streams that you are also, aside from being an actress, you are also balancing another job. So you have multiple responsibilities. So how were you able to manage those despite having an acting job and that day job? ก็ที่งานนะคะทำให้ต้องจัดเวลาก็คือการมีหลายงานทำให้ต้องจัดเวลาซึ่งยากมาก แต่ว่าเราจะจัดสรรเวลาทุกอันนะคะ โดยการที่มาเขียนตารางแล้วลงตารางงานทุกอันให้ชัดเจนทีนี้หลายๆงานออกมาเป็นรีโมทอย่างในนี้จริงเขาก็ทำงานออนไลน์อยู่เลยค่ะ Yeah. So for me, having both responsibility at the same time is hard. But what I do is I am putting my schedule and I am following all of my schedule for me to be able to do both at the same time. So, yeah. And follow-up question to that. So since you're doing like multiple jobs and following the schedules, many of your supporters are hardworking individuals just like you. So what words of encouragement would you like to share with them? ก็สำหรับทุกคนที่ทำงานหนักเหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจหัวอกทุกคนมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีกำลังใจสู้ต่อนะคะ แล้วก็ออมก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ So for all the person who are working hard as well, I am giving you my encouragement, and I want you to continue fighting in life, and I am rooting for you guys as well. Yes, thank you so much, Ate Or. So let's have Ate Folk. So for Ate Folk naman, people, in one of your interviews, you shared that becoming an actress has been your dream since childhood. So now that you've achieved that dream and become such successful actress, are there any goals or dreams you'd like to accomplish or share at this stage of your life? คือในสัมภาษณ์นะครับก็คุณน้องฟอร์นะครับก็คือบอกว่าก็เป็นความฝันของเป็นความฝันของคุณฟอร์นะครับก็คือเป็นแสดงนะครับมีฝันนะครับก็ยังไม่ได้ทำเลยหรือว่ายังไม่สำเร็จเลยที่อยากให้แชร์กับทุกคน จริงๆการเป็นนักแสดงของโบคือความฝันที่โบชอบที่สุดแล้วอย่างที่โบอยากทำให้มันสำเร็จจริงๆก็คือประสบความสำเร็จด้านนักแสดงค่ะ แล้วก็ถ้าความฝันอีกอย่างของโบคือโบอยากเปิดฟาร์มแมวโบชอบเลี้ยงแมวมากๆ Okay, so my dream, like really my dream is to become an actress, and that is the job that I like the best, or so I like the most. But if you were to ask me, I would have a farm of cats. So because I love cats. Alright, thank you so much, Ate. So now that we've talked about your stuff individually, now we're going to move forward with the both of you. So I've seen in your vlogs that you love going out, you love trying going to cafes, you vlog about that, you travel together. So aside from that, what are the
favorite things you do when you're spending your time together? ก็จริงๆแล้วการได้อยู่ด้วยกันนะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่โปรดปรานสำหรับของเราอยู่แล้วคือจริงๆแค่นั่งอยู่เฉยๆอยู่ด้วยกันก็แฮปปี้แล้วค่ะ So actually, like being with her is actually one of the most favorite thing to do already. So whatever it is, when I'm with Fog, I am the happiest. ก็จริงๆก็เหมือนที่ออมเลยค่ะเราอยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ So my answer is actually I am saying as well. My answer is the same as the mom. Let's stay together, okay? Let's stay together for long time. Alright, actually, in one of their vlogs, people shared that if they reach 500,000 views, Pion will treat her. So can you guys make it that one video? Can you make it 500,000 views? Okay? You're gonna treat people, PR, okay? Alright, so since we're celebrating the Pride Month, what motivates you both to continue representing and supporting the LGBTQIA+ community, especially the GL community? ฮัลโหลตอนนี้นะครับเรากำลังฉลองพายมันนะครับก็ทุกทั้งทั่วโลกเลยนะครับ แล้วมีอะไรที่อยากแบบให้กำลังใจที่แบบว่าแบบสปอร์ตต่อกับLGBTQ หรือว่าแบบเกี่ยวกับ GL นะครับก็แบบทำงานต่ออะไรนะครับผมก็คือแบบกำลังคือเบรกอยู่นะครับมีอะไรคิดไหมครับผม ก็อย่างแรกเลยก็แฮปปี้พายมันนะคะทุกคนขอให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองรักตัวเองเยอะๆค่ะ Okay, so I just want to say happy Pride to all of you guys. And I just want to say to all, to the LGBTQ, love yourself, and that's all. สำหรับออมนะคะก็คล้ายๆน้องนะคะก็แฮปปี้พรายมันก็อยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้เป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุด แล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากใช้แล้วขอให้ทุกคนนะคะได้มีความรักที่เขาเรียกว่าอะไรที่ดีกับตัวเองที่รักตัวเองเยอะๆแล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนเลยค่ะ So for all, right? So for all, I just want to say that to all, again, happy Pride to all of you guys. And I just want to say that what really motivates me is to give some encouragement and to let people know that they have to be proud within themselves. So, yeah. So from P, folks, she said to love yourself, and from PR, be proud. So be there, everyone. Yes. And love our folk, right? So now that we've talked about the individual stuff and then about Pride Month, now we're gonna talk about your series. Yes. Your upcoming series. So, another highly anticipated project is My Lady's Bodyguard. So, from what we've seen so far, it seems like to have a bit of romance, action, and a bit of comedy. But when is it okay to ask, when can we look forward to it?
Okay, so what you need to look for is when it comes to our new series, I'm gonna be the bodyguard and she will be the princess. And what you need to look forward to is some dramas, some action, and some comedy as well. สิ้นเดือนนี้นะคะจะได้ดูกันแล้วฝาก My Lady Bodyguard ด้วยนะคะพวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานตั้งใจทำมากๆ อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆ มากๆ จริงๆ ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ So this is since this is a new series from us, I want you guys to follow us with this journey with the new series, and yeah, I hope you guys will like and enjoy the new series. Alright, so now let me talk about My Lady's Bodyguard, another upcoming project. We've seen a pilot video of it, The Love Bound. So actually, in the pilot, it introduces characters that seems like it's more intense and emotionally challenging compared to your first series, the Apple series, yes, your previous work. So how are you guys preparing for the different shift from that funny character to very intense ones? So, ก็ในซีรีส์เก่า